Le juré a Javier que mataría por él. Y esa noche en la playa de San Lorenzo. Con el mar rugiendo como un amante celoso. Casi lo cumplo. No con un cuchillo. Sino con palabras que cortan más hondo que cualquier hoja: eres un cobarde. Y yo un idiota por creerte. Él se rió. Pero sus ojos se llenaron de lágrimas saladas. Idénticas a las del Atlántico que nos separaba de todo. Aquel verano en Gijón. Que prometía ser nuestro paraíso robado. Se convirtió en el cementerio de mis ilusiones. Donde el amor gay no es un pecado, sino una sentencia de silencio eterno. Me llamo Miguel. Tengo 28 años y vivo en esta ciudad costera donde el viento del Cantábrico azota las fachadas modernistas como si quisiera arrancarles los secretos. Gijón es un lugar de contrastes, playas atestadas de turistas en verano. Pero en invierno, un laberinto de calles empedradas donde los vecinos se miran de reojo, juzgando con esa astucia asturiana que disfraza el desprecio de compasión. Trabajo en el bar El Náutico. Un tugurio frente al puerto donde sirvo sidra y platillos de fabada a marineros curtidos y oficinistas que sueñan con escapar. Mi vida es una rutina de sonrisas falsas y turnos dobles. Porque el alquiler no se paga con promesas de amor. Javier y yo nos conocemos desde niños. Crecimos en el barrio de Cimadevilla, escalando los riscos hasta que el sol se ponía y nuestras madres nos llamaban con gritos que se perdían en la bruma. Él era el guapo. El que jugaba al fútbol en la playa y hacía reír a las chicas con su acento gijonés cantarín. Yo. El callado. El que prefería dibujar grafitis en las paredes del muelle. Soñando con mundos donde un chico podía mirar a otro sin que el mundo se derrumbara. Nuestra amistad era inquebrantable. Hasta que una noche de San Juan, con el fuego de la hoguera lamiendo el aire salino, sus labios rozaron los míos. Fue un beso torpe, etílico. Pero en ese instante, el universo se alineó. No se lo digas a nadie, Miguel, murmuró él. Y yo asentí. Porque el amor, en Gijón, se aprende a esconder como un tesoro pirata. Nuestra relación floreció en las sombras. Encuentros furtivos en la playa de la Providencia al atardecer. Cuando los últimos bañistas se iban y el cielo se teñía de un naranja que parecía pintado para nosotros. Javier, con su cuerpo atlético de quien aún corre maratones por la costa, me hacía sentir vivo. Deseado. Este verano será diferente. Me prometió una tarde de junio. Mientras yacíamos desnudos en la arena. El sudor mezclándose con la sal. Dejaré a Laura. Nos iremos a Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos conozca. Seremos libres. Laura era su novia de toda la vida. La chica perfecta de familia católica que organizaba las fiestas del barrio y soñaba con una boda en la iglesia de San Pedro. Él la mantenía como un escudo. Un matrimonio inminente que aplacaba a sus padres, dueños de una sidrería en el centro. Yo lo creía. Porque el amor es ciego. Y en Gijón, la fe es lo único que nos queda cuando el mar se traga las esperanzas. Pero el verano avanzaba. Y las promesas se evaporaban como la niebla matutina. Javier llegaba tarde a nuestros encuentros. Con excusas que olían a perfume barato y a humo de barbacoa familiar. Mi madre está enferma, decía. O Laura quiere ir a Oviedo este fin de semana. Yo tragaba saliva. Servía más sidra en el bar. Y por las noches, en mi piso diminuto sobre la playa de Poniente, me masturbaba pensando en su tacto, odiándome por la debilidad.
La ciudad bullía de vida, el festival intercéltico llenaba las plazas de gaitas y danzas. Pero para mí, era un recordatorio cruel de lo que no podía tener. Caminaba por el muro. Esa pasarela de piedra que separa el mar de la urbe. Sintiendo el viento como un latigazo en la piel. ¿Cuánto tiempo más podía soportar esto? Mis amigos del bar. Como el viejo Pepe que contaba anécdotas de marineros gays en los años 70. Me decían, Miguel. El amor no se mendiga. ¿Pero qué saben ellos? En Gijón. El orgullo gay se celebra en junio con banderas arcoíris. Pero en el día a día. Es un susurro ahogado por el rumor de las olas. La presión crecía como una marea alta. En el trabajo. Un cliente habitual. Un tipo fornido llamado Raúl que bebía demasiado y hablaba de fútbol. Empezó a bromear sobre maricones que se besaban en las sombras del puerto. Reía. Pero sus ojos se clavaban en mí. Como si oliera mi secreto. Yo respondía con una sonrisa tensa. Sirviendo culos de sidra con manos temblorosas. Javier. Mientras tanto. Se distanciaba. Una noche. Después de una discusión en la playa, él alegando que su padre lo mataría si supiera. Me dejó solo con una botella de vino y el eco de sus pasos en la arena. Lloré hasta que el alba me encontró exhausto. La sal de mis lágrimas indistinguible de la del mar. Al día siguiente. En el espejo del baño. Vi un rostro demacrado. Ojos hundidos como pozos de carbón asturiano. ¿Era esto el amor? Una erosión lenta. Un desgaste que me dejaba en huesos. Expuesto al viento gélido. Intenté confrontarlo. Le envié mensajes, necesitamos hablar. Esta noche. ¿En el faro? Él respondió con un emoji de beso. Pero no apareció. En su lugar. Encontré a Laura en el bar esa misma velada. Riendo con sus amigas. Luciendo un anillo de compromiso que brillaba como una burla bajo las luces tenues. ¿Has visto a Javi? Dijo que vendría. Me preguntó con esa inocencia que me revolvía el estómago. Asentí. Mintiendo por enésima vez. Mientras por dentro gritaba, él es mío. No tuyo. Esa noche. Solo en mi cama. Fantaseé con contárselo todo. Con irrumpir en su vida perfecta y arrastrarlo al abismo conmigo. Pero el miedo es un ancla pesada en Gijón, aquí. Las familias se entretejen como las redes de pesca. Y un corte puede ahogarte. Las semanas siguientes fueron un infierno sordo. Javier me evitaba. Pero sus miradas en las fiestas del barrio, donde nos cruzábamos fingiendo ser solo amigos, ardían como brasas. Una vez. En la sidrería de sus padres durante la fiesta de la sidra. Nos escabullimos al almacén. Allí. Entre barriles olorosos a manzana fermentada. Me folló con urgencia. Susurrando, te quiero. Miguel. Pero no puedo. Su semen en mi piel fue como una marca de propiedad efímera. Lavada al amanecer por la ducha fría de la realidad. Volví al trabajo con moretones en el cuello que disimulé con una bufanda. Ignorando las pullas de Raúl, pareces un vampiro. Chaval. ¿Quién te chupó anoche? Reí. Pero por dentro se abría una grieta. Un vacío que el mar parecía querer llenar cada vez que contemplaba el horizonte desde el balcón. Mi madre. Viuda desde que mi padre se ahogó en un naufragio hace 10 años. Notaba mi abatimiento. Hijo. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma de los que cuentan en las sidras. Ella.
con su devoción a la Virgen del Carmen y sus rezos en la coqueta de San Pedro. Era el pilar de mi silencio. Nunca le conté nada, en su mundo. El amor gay es un pecado venial. Pero el escándalo. ¿Mortal? Así que mentía, es el trabajo. Mamá. Ella suspiraba, ofreciéndome un plato de cachopo. Y yo comía en silencio, saboreando la carne empanada como metáfora de mi vida, crujiente por fuera, sangrante por dentro. El punto de quiebre llegó a mediados de agosto. En pleno calor sofocante que hacía que el asfalto de la escalerona hirviera. Había planeado una sorpresa, una escapada a las cuevas de Tito Bustillo. En Ribadesella. Donde las pinturas prehistóricas nos recordarían que el amor ha existido siempre. En las sombras de la historia. Le mandé la ubicación. Un picnic improvisado en mi mochila. Pero en lugar de él, recibí una llamada de un número desconocido. Era Laura. Sollozando, Miguel. Ven rápido. Javier. Ha tenido un accidente. El corazón se me detuvo. Corrí por las calles empedradas. El sudor pegándome la camisa al cuerpo. Hasta el hospital de Cabueñes. Allí. En la sala de espera con olor a desinfectante y desesperación. Supe la verdad. No era un accidente. Javier había intentado quitarse la vida. Tragando pastillas en su coche aparcado frente a la playa de la Francesa. Lo encontraron gracias a un paseante madrugador. Cuando entré en su habitación, pálido bajo las luces fluorescentes, con tubos serpenteando por sus brazos, me miró con ojos vidriosos. Lo siento, murmuró. Su voz un hilo roto. No puedo más. Mi padre lo sabe. Todo. El mundo se derrumbó. Su padre. El patriarca de la sidrería. El hombre que me trataba como a un hijo mientras ignoraba mis dibujos en las servilletas. Había descubierto las fotos en el móvil de Javier, nosotros. Abrazados en la arena. Besándonos bajo la luna de julio. No hubo gritos. Solo un ultimátum, elige, la familia o esa abominación. Javier eligió mal. O eso creí entonces. Me senté a su lado. Tomando su mano fría. Mientras las lágrimas caían libres por mi rostro. Me prometiste un verano juntos. Le dije. La voz quebrada como una ola contra los acantilados de la costa. Él apartó la mirada. Hacia la ventana donde Gijón se extendía indiferente. Con sus grúas del puerto pinchando el cielo azul. El silencio se espesó. Pesado como la niebla de un temporal. Por primera vez. Sentí no rabia. Sino un vacío cósmico. Como si el mar me hubiera tragado entero. Los médicos entraron. Hablando de recuperación. De terapia. Pero yo solo oía el eco de sus promesas rotas. Salí del hospital tambaleándome. El sol de mediodía quemándome la piel como un juicio divino. En la playa cercana. Me arrodillé en la arena. Gritando al agua hasta quedarme ronco. ¿Por qué el amor tenía que doler tanto? En Gijón. Donde el Cantábrico besa la tierra con furia. Aprendí que el verdadero naufragio no es el del cuerpo, sino el del alma. Los días siguientes fueron un borrón de dolor sordo. Javier salió del hospital bajo la custodia de su familia. Y yo recibí un mensaje seco, no me busques. Es mejor así. Bloqueé su número. Pero el fantasma de su tacto me perseguía en sueños.
despertándome con el pecho oprimido y el sabor metálico de la sangre en la boca. Me mordía los labios hasta sangrar. En el bar. Pepe notó mi cambio, chaval. Pareces haber visto al diablo. Le conté una versión edulcorada, omitiendo los besos y las noches robadas. Pero sus ojos astutos lo entendieron todo. El amor gay en esta tierra es como la sidra, dulce al principio, pero te deja con resaca eterna si no la escupes. Asentí, sirviendo culos con manos que temblaban menos cada día. Intenté reconstruirme. Caminaba horas por el sendero costero, desde el cerro de Santa Catalina hasta los acantilados de Gaín, dejando que el viento me azotara como un exorcismo. Gijón. Con su mezcla de modernidad y tradición, los surfistas en la playa del Arbello junto a las ancianas tejiendo en los bancos. Me recordaba que la vida sigue. Implacable. Me inscribí en un grupo de arte en el Ateneo Jovellanos, donde pinceles y lienzos se convirtieron en mi confesionario. Dibujaba a Javier, su perfil contra el mar. Ojos marrones como la tierra asturiana. Labios que prometían tormentas. No era catarsis, sino autolesión, cada trazo reabría la herida. Laura me contactó una semana después, en un café del centro con vistas al ayuntamiento. Estaba demacrada. El anillo ya no en su dedo. Él me lo contó todo, dijo, removiendo su café con una cuchara que tintineaba como mis nervios. Me dijo que te ama, Miguel. Pero su padre lo amenazó con desheredarlo, con contárselo a todo el barrio. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un instante la odié, ella. La inocente. Ahora cómplice de mi dolor. Déjalo ir, me suplicó. Por él. Salí de allí con el corazón hecho trizas, pero con una chispa de rabia que avivaba el fuego. Por primera vez, consideré gritarlo al mundo, sí. Soy gay. Sí. Amé a Javier. Y no me arrepiento. La confrontación final llegó en la noche de San Mateo, cuando Gijón se transforma en un carnaval de sidra y bullicio. La sidrería de los padres de Javier estaba abarrotada, escanciadores vertiendo espuma dorada. Bailes en la plaza mayor. El aire cargado de manzanas y risas falsas. Yo entré solo, con una camisa blanca que olía a mar, el corazón latiendo como un tambor de fiesta. Javier estaba allí, de pie junto a su padre, fingiendo normalidad con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Nuestras miradas se cruzaron, y el tiempo se detuvo como deseaba en mis peores noches. Me acerqué, el ruido de la multitud amortiguando mi pulso. Tenemos que hablar, le dije en voz baja, pero lo suficientemente alto para que su padre girara la cabeza. Cejas fruncidas como nubes de tormenta. Javier palideció. Ahora no, Miguel. Por favor. Pero yo no me moví. La rabia. Esa bestia que había dormido en mí durante meses. Rugió. Sí. Ahora. Delante de todos. El silencio se extendió como una ola. Cabezas girando. Murmullos como el zumbido de abejas en un colmenar. Su padre intervino. Voz grave como el trueno, vete. Chico. No eres bienvenido aquí. Pero yo lo miré a los ojos. El hombre que me había dado palmadas en la espalda durante años. Y solté la bomba, porque sabe lo que hay entre su hijo y yo.
Amor. Señor. Amor de verdad. No la farsa que le obliga a vivir. El escándalo estalló como una botella de sidra agitada. Gritos. Vasos chocando. Laura llorando en un rincón. Javier me tomó del brazo, arrastrándome fuera. Al callejón empedrado donde el aire fresco de la noche nos golpeó como una bofetada. ¿Estás loco? Siseó. Pero sus ojos brillaban con algo nuevo, gratitud. O al menos alivio. Me has jodido la vida. Lo empujé contra la pared. No con violencia, sino con la desesperación de quien libera a un pájaro enjaulado. No. Javier. Te la he salvado. Vive. Joder. Sé tú. Nuestros labios se encontraron en un beso feroz. Público por primera vez. Bajo las luces parpadeantes de la fiesta. No fue romántico, fue crudo. Salado de lágrimas y sidra. Un adiós disfrazado de pasión. La multitud salió. Su padre al frente. Rostro púrpura de ira. Fuera de mi casa. Los dos. Javier dudó. Mirando de su padre a mí. El abismo de su elección abierto como la boca del Cantábrico en tormenta. Eligió. Se giró hacia su padre, basta. Papá. Lo amo. ¿Y si eso significa irme? Me voy. El viejo se tambaleó. Como si le hubieran escanciado sidra en el corazón. Y por un instante. Vi en él no al tirano, sino al hombre roto por un mundo que no perdona. Laura se acercó. Besando la mejilla de Javier, ve. Sé feliz. Y así. En medio del caos de la noche de San Mateo. Nos fuimos, Javier y yo. Tomados de la mano. Caminando por las calles de Gijón hacia un futuro incierto. El eco de ese beso aún resuena en mis oídos cuando pienso en cómo empezó todo. Aquel San Juan. El fuego crepitando en la playa de San Lorenzo. El humo subiendo en espirales hacia un cielo estrellado que parecía conspirar a nuestro favor. Javier. Con 18 años recién cumplidos. Su piel bronceada por las tardes de surf. Me miró de una manera que no era la de un amigo. Ven. Dijo. Tirando de mi mano hacia las dunas. Donde la hierba marina susurraba secretos al viento. Allí. Ocultos por la curva de la tierra. Su boca encontró la mía. Fue un choque eléctrico. Labios ásperos por la sal. Lenguas explorando como náufragos en una isla desconocida. Mi corazón martilleaba contra sus costillas. Y por un momento. Gijón desapareció, no había madres llamando. No había vecinos fisgones. Solo nosotros. Dos chicos descubriendo que el amor podía ser un incendio forestal en el pecho. Pero al amanecer. Con el sol tiñendo el mar de rosa. La realidad nos alcanzó como una resaca. Esto no puede salir de aquí. Murmuró Javier. Abotonándose la camisa con dedos torpes. Yo asentí. El sabor de él aún en mis labios. Pero el nudo en la garganta ya formándose. Así empezó nuestra danza, pasos adelante en la oscuridad. Retrocesos en la luz del día. Los años pasaron. Él estudiando ingeniería en Oviedo. Yo quedándome en Gijón. Aprendiendo el oficio del bar de mi tío antes de que muriera de un infarto en plena temporada alta. Cuando volvía los fines de semana. Nos veíamos en moteles cutres de la periferia o en mi piso.
con las cortinas corridas contra los ojos curiosos del barrio. La llegada de Laura fue como una niebla que se filtra por las rendijas. La conocí en una romería en Llanes. Ella bailando la cachucha con faldas volantes. Él mirándola con esa sonrisa que reservaba para el mundo. «Es solo una amiga», me dijo después. En la cama. Su aliento caliente en mi cuello. Pero pronto fue más, cenas familiares. Fotos en Instagram con hashtags de amor Astur. Y yo. El eterno compadre. Invitado a barbacoas donde fingía interés en el fútbol mientras mi mirada se desviaba a sus manos entrelazadas. El dolor era sordo al principio. Un pinchazo que ignoraba con botellas de culmenera. Pero con el tiempo, se convirtió en una úlcera abierta. Sangrando cada vez que veía su coche aparcado frente a la casa de ella. En el bar. Las noches se alargaban. El Néutico era un microcosmos de Gijón, pescadores contando historias de merluzas gigantes. Turistas pidiendo paellas que no teníamos. Y locales como Raúl, cuya homofobia se disfrazaba de chistes gruesos. Oye, Miguel, ¿tú no tienes novia? ¿Con esa cara? Las tías deben caer rendidas. Reía, sirviendo su caña con espuma perfecta. Pero por dentro hervía. Una noche, después de cerrar, Pepe me encontró fumando en el muelle. Las luces del puerto reflejándose en el agua negra. Hijo, el mar no juzga. Pero los hombres sí. Si amas a alguien, díselo al viento primero. Sus palabras se clavaron. Pero no actué. El miedo es un buen conservante en esta tierra de tradiciones. El verano de 2025 llegó con un calor inusual. El asfalto de la marina ondulando como un espejismo. Javier apareció en mi puerta a finales de mayo. Mochila al hombro. Ojos brillantes. He roto con Laura. ¿Anunció? Y yo lo creí porque quería creerlo. Pasamos esa primera semana en una burbuja, mañanas en la playa del silencio, donde el agua era tan clara que veías los peces danzando como recuerdos felices, tardes explorando los mercados del Natahoyo, comprando quesos ahumados y besándonos en callejones olvidados. Este será nuestro verano, prometió una noche, mientras caminábamos por el paseo marítimo. El faro de Cerro Gaviota guiándonos como un faro emocional. Al final, nos iremos. París. O Roma. Donde sea. Su mano en la mía. Bajo la luz de las farolas. Era lo más cerca que había estado de la felicidad. Pero las grietas aparecieron pronto. Llamadas de su madre, Javi. ¿Cuándo vienes a la sidrería? Tu padre necesita ayuda. Mensajes de Laura, hablemos. Por favor. Él los borraba. Pero la tensión se acumulaba en sus hombros. En las arrugas prematuras alrededor de sus ojos. Una tarde. En la playa de Luanco, un desvío a la costa vecina. Discutimos. No puedes seguir huyendo. Le dije. La arena pegándose a nuestras piernas sudorosas. Estoy huyendo por nosotros. Replicó. Voz ronca. Me folló allí mismo. Con urgencia salvaje. Como si pudiera follarse el miedo fuera de su sistema. Después. Yacimos en silencio. El sol quemándonos la piel. Y supe que la promesa era frágil como una concha marina. Las humillaciones empezaban pequeñas. Como guijarros en la playa que se acumulan hasta formar un muro.
En la boda de un primo de Javier, una ceremonia en la Basílica de San Nicolás. Con velas parpadeando y el órgano retumbando himnos que hablaban de unión sagrada. Me senté en la fila de atrás. Solo. Mientras él desfilaba con Laura del brazo. Ella radiante en blanco. Él con smoking que acentuaba su figura atlética. Nuestros ojos se encontraron durante los votos. Y el suyo suplicó perdón. Pero yo solo sentí náuseas. En la recepción. En un salón del Hotel Hernán Cortés con vistas al puerto. Brindé con sidra por la pareja perfecta. Mi voz falsamente alegre. Mientras por dentro me ahogaba. Raúl estaba allí. Beodo. Palmeándome la espalda, tú eres el soltero eterno. Miguel. ¿No te gustan las mujeres o qué? La mesa rió. Y yo me excusé. Vomitando en el baño de mármol. El sabor ácido mezclándose con el de la traición. Javier me consoló después. En el parking. Su coche un refugio temporal. Es solo teatro. Murmuró. Besándome el cuello hasta que gemí. Pero el teatro se volvía realidad, cenas semanales en casa de sus padres. Donde la madre, Concha, me trataba como a un hijo perdido. Sirviéndome fabada con compango que se atascaba en mi garganta. Encuentra a una chica. Miguel. Decía ella. Ojos bondadosos pero ciegos. Su padre. Ramón. Gruñía sobre el negocio. Ignorando cómo Javier evitaba mi mirada. Una noche. Escapamos al jardín. Bajo los manzanos en flor. Y él me penetró contra el tronco. Rápido y silencioso. Como un ladrón en su propia casa. ¿Te necesito? Jadeó. Pero al terminar. Se vistió con prisa. Volviendo a la mesa como si nada. En el bar. La presión se multiplicaba. Raúl se volvió más insistente. Sus chistes virando a acusaciones veladas. Vi a Javi contigo el otro día en la playa. Parecíais muy cercanos. Su aliento a cerveza rancia me golpeaba la cara. Y yo retrocedía. Limpiando vasos con furia contenida. Pepe intervenía, déjalo. Raúl. Que el mar se lleve tus tonterías. Pero por las noches. Solo en mi piso. El duda me devoraba. Me miraba en el espejo. Tocándome. Imaginando a Javier con Laura. Y el placer se torcía en asco. ¿Por qué no puedo ser normal? Gijón. Con su orgullo gay anual desfiles en junio con banderas ondeando en la Plaza Mayor. Me parecía una burla. Participaba. Anónimo en la multitud. Pero el resto del año. Era invisibilidad. El distanciamiento de Javier era un goteo constante. Mi padre sospecha algo. Decía. Cancelando planes. Laura quiere reconciliarse. Yo cedía. Cocinando arroz con leche para uno. Comiendo frente a la tele con programas de cocina asturiana que me recordaban su ausencia. Una tormenta en julio. Con truenos que sacudían las ventanas. Me encontró llorando en la ducha. El agua caliente lavando no el dolor, sino profundizándolo. Soy su secreto sucio. Pensaba. Y el pensamiento se clavaba como un anzuelo. La llamada de Laura me encontró en la cocina. Cortando cebollas para un sofrito que nunca terminaría. El teléfono vibró como un presagio.
Su voz rota cortando el aire, Miguel. Es Javi. Ah. Intenta. Ven al hospital. El cuchillo cayó, rodando por el suelo de baldosas frías. Y yo corrí, saltando charcos de la tormenta reciente. El taxi un borrón de luces neón por la ronda sur. Cabuene se erguía como un monolito blanco. Sus pasillos un laberinto de eco y desinfectante que me oprimía el pecho. En la UCI, Javier yacía como un cascarón. Piel cerúlea bajo tubos que zumbaban como insectos. Su pecho subía y bajaba en ritmo mecánico. El monitor pitando un latido prestado. Me senté, tomando su mano inerte. El pulso débil latiendo contra mi palma. Lágrimas calientes surcaron mi rostro, goteando en la sábana almidonada. ¿Idiot? Susurré. Me prometiste un verano. No un funeral. Los recuerdos invadieron, su risa en la playa. Su cuerpo cubriendo el mío bajo las estrellas. Promesas susurradas como oraciones paganas. Su padre llegó después. Sombra imponente en el umbral. Ojos rojos pero duros. Esto es tu culpa. Gruñó. Voz baja para no alertar a las enfermeras. Le llenaste la cabeza de porquerías. Me levanté, temblando. El aire cargado de ozono post-tormenta. No. Ramón. Es la suya. Por esconderse. Por mentirte. Él avanzó. Puño cerrado. Pero Concha lo detuvo. Sollozando, por Dios. ¿Basta? La verdad salió entonces. En fragmentos, el móvil revisado por Ramón durante una cena. Fotos nuestras en la nube. Mensajes de amor que Javier borró demasiado tarde. Le dije que era una fase. Un error. Confesó el viejo. Voz quebrándose por primera vez. Pero él lloró. Dijo que era su vida. Javier abrió los ojos esa noche. Vidriosos bajo la luz fría. Miguel. Croó. Intentando incorporarse. Tubos tirando de su piel. Lo abracé con cuidado. Su cuerpo frágil como una ola rota. ¿Lo sé todo? Dije. Voz ronca. Tu padre lo encontró. Me eligió a mí. Pero el miedo. Él asintió. Lágrimas trazando surcos en sus mejillas. Quería ser valiente. Por ti. Pero Gijón. Esta familia. Me ahoga. Hablamos en susurros. El pitido del monitor marcando el pulso de nuestra confesión. Reveló planes suicidas, pastillas de la farmacia familiar. Coche en la playa para que el mar se llevara el cuerpo. Pensé en ti al final. En cómo te fallaba. Salí al amanecer. El sol filtrándose por persianas. Iluminando el pasillo como un juicio. Me derrumbé en un banco del jardín del hospital. Tierra húmeda bajo mis manos. Vómito subiendo por la garganta. El dolor era un vacío. No agudo sino expansivo. Como el mar tragándose una costa entera. Tumbado allí. Mirando nubes que pasaban indiferentes. Sentí la parálisis, no rabia. No luto. Solo una quietud mortal. Gijón despertaba a lo lejos. Claxones y gaviotas. Pero yo estaba muerto en vida. El tiempo detenido en esa promesa rota.
La recuperación de Javier fue un limbo, visitas controladas. Terapia en Oviedo que él describía en mensajes esporádicos como un infierno de palabras. Yo vagaba por Gijón como un fantasma. El bar un refugio donde Pepe me cubría turnos. Sirviendo con sonrisas que no sentía. Dibujaba obsesivamente en el Ateneo. Lienzos de acrílico donde Javier emergía del mar. Brazos extendidos pero cadenas invisibles atándolo a la orilla. Eso es crudo. Chico, comentó la profesora. Una lesbiana de 60 con piercing en la ceja. Usa el dolor como pigmento. Lo hice. Pinceladas furiosas que salpicaban el estudio de rojo y azul. Colores del orgullo y la melancolía. Nos vimos por primera vez post-accidente en la playa de la Providencia. El demacrado pero vivo. Pantalones arremangados revelando cicatrices frescas de vías. Gracias por no irte. Dijo. Sentándose en la arena. Olas lamiendo nuestros pies. Hablamos de trivialidades, el surf en el Arbello. La nueva temporada del Sporting. Pero bajo la superficie. La corriente tiraba. Mi padre me vigila. Confesó. Dice que si te veo. ¿Me echa? Toqué su mano. Salada y cálida. Entonces vete conmigo. Ahora. Dudó. El sol poniente tiñendo su rostro de oro falso. Necesito tiempo. Ese tiempo fue un veneno lento, mensajes que se espaciaban. Excusas de terapia familiar. Raúl escaló su acoso en el bar. Una noche cerrando temprano para hablar como hombres. Sé lo tuyo con Javi. Escupió en el muelle. Aliento anís. Eres una vergüenza para Gijón. Lo empujé. Adrenalina surcando venas. Pero Pepe intervino, lárgate. Cabrón. O llamo a la poli. Solo después. Temblando. Lloré en los brazos del viejo, me odian por amar. Él me abrazó. Olor a tabaco y mar, no te odian a ti. Hijo. Odian su propio miedo. La chispa del clímax se encendió en una exposición en el Palacio de Revillagigedo. Mis dibujos colgados entre obras locales. Javier vino. Solo. Comprando un catálogo con mi nombre en portada. Eres talentoso. Murmuró en la sala vacía. Dedos rozando mi brazo. El beso que siguió fue tierno. Reconciliador. Pero interrumpido por un guardia, esto es un museo. No un motel. Salimos riendo. Pero la semilla de la confrontación pública germinó. ¿En San Mateo? Le dije. Lo anuncio todo. No más secretos. Él palideció. Pero asintió, juntos. La noche de San Mateo envolvía Gijón en un manto de euforia pagana, plazas abarrotadas de escanciadores. Sidras salpicando camisas. Gaitas lamentando en la distancia. La sidrería de Ramón bullía. Mesas de roble cargadas de embutidos y queso cabrales. Risas rebotando en vigas centenarias. Entré con el corazón en la garganta. El bullicio un rugido que ahogaba mis dudas. Javier. De pie junto al barril principal. Vertía con maestría. Su sonrisa un máscara para la tormenta en sus ojos. Nuestras miradas chocaron cuando crucé la puerta. Y el aire se cargó de electricidad estática. Me acerqué. Sidra en mano. El líquido dorado temblando en el culín. Hablemos. Dije. Voz firme pese al pulso errático.
Ramón giró. Cejas arqueadas, ¿qué haces aquí? Miguel. Después de lo que le hiciste a mi hijo. La sala se aquietó. Conversaciones muriendo como olas en bajamar. Javier intervino, papá. Déjalo. Pero yo avancé. Palabras brotando como veneno liberado, ¿lo que le hice? No. Ramón. Lo que tú le haces, obligarlo a esconderse. A fingir con Laura. A odiarse por amarme. Gritos estallaron maricón, de un primo lejano. Sollozos de Concha. Pero yo no paré. Javier y yo nos amamos desde niños. Besos en las dunas. Promesas en la playa. Este verano iba a ser nuestro. Pero tu homofobia lo llevó al borde. Javier se interpuso. Mano en mi pecho, Miguel. ¿Basta? Pero sus ojos suplicaban sigue. Lo empujé suavemente. Volviéndome a la multitud, Gijón celebra el amor en junio. ¿Pero dónde está cuando duele? En las sombras. Donde hombres como nosotros mueren en silencio. El caos, vasos volcados. Ramón avanzando con puños cerrados. Fuera. Los dos. Javier eligió entonces. Voz clara sobre el tumulto, me voy con él. Papá. Porque lo amo. Y tú nunca lo entenderás. El viejo se derrumbó en una silla. Rostro ceniciento. Concha arrodillándose a su lado. Laura. En las sombras. Asintió con lágrimas, ve. Javi. Mereces ser libre. Salimos al callejón. Lluvia fina empezando. Mojando nuestra piel como bendición. Javier me besó allí. Público y crudo. Lenguas entrelazadas en desafío al mundo. No fue perfecto, dientes chocando. Lágrimas saladas. Pero fue real. El clímax no de violencia. Sino de verdad liberada. La multitud murmuraba detrás. Pero nosotros corríamos. Manos unidas. Hacia la noche. Los días post-San Mateo fueron un torbellino de exilios y reconciliaciones. Javier y yo nos instalamos en un piso alquilado en el barrio de Pumarín. Lejos del centro pero cerca del mar. Paredes desnudas que llenamos con mis dibujos y sus libros de ingeniería. Ramón no llamó al principio, el silencio era su castigo. Un vacío que Javier llenaba con terapia online y caminatas nocturnas por el muro. Me escribió una carta. Confesó una noche. Mientras cenábamos cachopo casero. El vapor subiendo como humo de tregua. Dice que lo siente. Que vio en mis ojos lo que nunca vio en los suyos, miedo. La curación no fue lineal. Yo tenía pesadillas de Raúl acechando. De la sidra derramada como sangre, Javier. Flashbacks del hospital. Pastillas en la palma. Pero Gijón. Misericordiosa en su indiferencia. Nos dio espacio, Pepe nos contrató a media jornada en un nuevo bar en la playa. Donde servíamos a turistas que no juzgaban. Laura visitó una vez. Con una botella de vino de Cangas, felicidades. De verdad. No éramos amigos. Pero el perdón era un puente tendido sobre el abismo. Ramón pagó el precio en soledad, la sidrería prosperaba. Pero él envejecía solo. Concha mediando visitas tensas donde compartíamos fabada en silencio. Hijo. Le dijo a Javier en una voz cascada. Te fallé. Pero te quiero. Javier lloró. Abrazándolo.
Y yo vi en ese momento la redención posible. No grandiosa, sino cotidiana como el mar que sube y baja. Meses después. En noviembre. Con el invierno azotando la costa. Expuse en Madrid, lienzos de Gijón. Amores ocultos emergiendo del oleaje. Vendí 3. Suficiente para soñar con Barcelona. Javier sonrió. Orgulloso, nuestro tiempo no se detiene. Miguel. Fluye. Ahora. Al amanecer en la playa de San Lorenzo. Con Javier dormido a mi lado. Arena en su cabello. Miro el horizonte y me pregunto, ¿el amor gay en Gijón es una victoria o solo una pausa en la tormenta? La ola rompe. Y sé que no importa. Vivimos. Joder. Y eso basta.